ya Star Times channel 195, Go TV channel 820 kwa yenyore. Ndizi TV ni goturini kiringa ekyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao Eyemo iboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kiya kyo kogosororia CCTV kira ekirasi ryo kubeka oborendi abarimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabare echae guchakira chinsainye cyamambya boigo nkwena nabare endagera ya mubaso nigo bare asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pare nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere Eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na ibire Eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii. Magoro benki ya mwancho murigererio Ndizi TV na bwobwansu bwo mu Busingwe gena ritkoria ori abere ritoire kegima nanene kwa berego kwego kya asoko bwatia emirobire getaseni kya Ndizi TV ekerore ritkoria lamis chitarike meronke ebere na kyanda cyo mutienyi ogatano narimo umwaka no ibwechi bibere na meronko ebere na isato ne chinga chingi abonekera ngo kwarigania SMS Amayia yensemo yabona mugoroba iriongo manyebuna nara ya kubwatira nabasaki baito twakwarigania kurwase orogongo rwa Gusii na bego chinsemo au imense ya Kenya asenchira ere yobwikiranu nyirabuna sensemo ya Facebook na bakogendera gotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora wetra Ndizi TV News asomutandao Twitter na bagotwita wetra @Ndizi TV News ere otogendere gosanga na boigo kwemanyia amanke ere triane Everline Osero tokubwatirana nere Joshua Auta kwene kyabuna wekera sensemo yebimanyererio kabana intwe komwerio
Kwarganto ya chaka senchira ya bene awaso murubiri obwokoena na chibasari gochase aborokyo gendrete ase chinsemo ao imeye county ya Kisii ase wodi ya Bombabani go murubiri yo gendrete gokorawa no MCA bwe wodi yo Beatrice Makwae oyobeire gagote abuna bare bonse babete bakwerikia babere bakonyora chibasari cyabo asaborire aruroko bori gochasa aborokiwa kwene kyabunango tumeka bare chibese jubya asokobekumukia ase amasoma abo na mono ni gatere na serikali ye county ya Kisii mono negendrete kubeke meroberio yo kwene kyabuna chibasari cyabere chikubwa twasobonge ero konya borokiwa aso kwegenderia nechsemi cyabo muri keito Mildred Momanyi norboti urwasobwekranu nase ewadi ya Bombababurabu ime yabo machoge chache ime county ya Kisii hase umorobuli bokwena na chibasari okorekana gokuragwa nomo MCA bwenseme yo Beatrice Makwae umorobuli yo ochaki wa chitariki emeronge bere na isano na ibere hase bono okagire koera litkulia lero nigo omo MCA airali bagalia bene na kumwakera umugabana we county ya Kisii mbya hase ogochakia umorobuli iga bonenchere ya moyo gosire chisemi ime county ya Kisii ase litkulia lero kurumambia ego nabeire iga se ward office nale kwa abantu bane ba apply te pasari abantu bane babiri no mogoko batebire no mangana ya banya korora wona tigangire chinga kichingwa gwakira umugabano itonga amangana yambu ya kora kwa abantu baito pasari elinda abana basome ase aborokiwa kurwa ewodi yo bali banyora ebasali yo nigo oyonyora chibesa chense yarenge chishiringi chiri bwisato na yangorengana no mo MCA we wodi yo ase akwerera amaro ali abekire buchabosyo asense moye chibasari ngotabya abantu be wodi yanenga finance yo yabune go chaka mutinyo saba kuchibosyo ngorutole naende pasari yende bone go chikoba chimilioni 5 bone igatora chimilioni 3 kere wodi bone gatugukurwa chimilioni 5 omontone oyo ise kabisa umuibuli onyorete pasari akaruero akagende school ne chirubu 3 ne etoto oven ne chirubu 5 abantu bamindo moroche mbuya na rule pasari abaiboli bali bakonyeka kurwa ase umurubulio yo nigo bagokera igetambukirekyo ase basaba umurubulio oyo kugendererwa butambe ase ogokonya bali batali kwenyara Mheshimiwa Beatrice Makwae ngambu ya mono ase ngencha ikiraniri eira atorierete buna abantu baiga ase ward yaito yaga iga Bombaburabu ward kero yo mucho letie basari buno mwebori konyorire bali batabwati abaibori nabo banyorete sisiringi kiri busano n'abandi bayora kiri busato oyo ro Mheshimiwa kolege connect tana korora lindi kisa chigodi kya chagete kwa ewa chipasari muna mwaroche onde bwensi chore tiringanyorete pasari tali magoko mwana kororege tura niringa mbia mono nyasago konyi ogendere urabese bunura betukane suka twaga kiro mwambi to Beatrice atarataire pasari utonywere muna abaibuli bali batagwatie bagaka bonsi no ina bana batagwatie abaibuli bonsi to tenga nyasaye ndire kumukuna nanda kuna abantu bonsi talinga na abura kabuka usikintakana abantu bonsi pasari abana baito basome asomo yabo wanje chebuna kurwa se kanisa itokwenda tukumusabira nyasamenta matuka mange ayale asobusibense yakora abana injigasi kuripotalia egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Biamono muri keito Mildred Momanyi ase oroboti ururukiranu togotera nayo nigabo bisako rwase kyomekerige tenderete amoro kerero ki Agricultural Society of Kenya SASK nigo litkolya lero baba kumirana nababwatani au iriko kwanera emeroberio ya moro kerero yoboremi ayoroberio gokorekana chitariki 5 nemo weka chitariki kyanda chyomotienyi ogatano na kabere omwako yega nigo batebire buna emeroberio yonsi nigegenderete gwikirana no nyamagega yogote ni wasegeka kubwatkana no bwatka kwebinyinyi bya corona ime yense ya Kenya Kurwendwari ya COVID-19 konyara gwateka county ya Kisii necho twara moro kerelio yobode mya kwali nune kiombe kya Agricultural Society of Kenya arata kachitariki 5 nemo gwikachitariki kyanda kyo mutienyo lebosio omutienyo saba twiranire asenchira ya bene asamoro kerelio yaito yoboremi akorokwesho yaito ya Kisii ego chaka chitariki 5 nemo paka chitariki kyanda umutenyo saba ku mwaka uyu
igo nkoira chingaki ichiga chia bene kobarigania ase show yaito ase eng'encho amorokererio ya omwaka oyo igabwate chiteknology chia igoro ase ensemo ya oboremi obotugi nabo igo na ebiashara twabakureire abaremi bonsi pi abaremi b'ebimeria abaremi b'etugo echiombe chimbori chingoko na abaremi b'echinswe abaremi bancherende yonsi baba abanene baba abake igo abana na abantu abanene bonsi bachiche esho emirobirio yonsi nigegenderete goikeraniwa ase amorokererio ya omwaka oyo orachi gotwara chiribu chia babwatani baraikirana ime ya Gusii Stadium ase bonsi bariganigu lakini renda ase obweng'e chiteknology chiachire chinya avocado chiria thokorigia seedlings no chikare gaiga. That is one of the key things motakeire komanya erinde moche motebi gung'ang'aki mogosimeka avocado egia kabere ase ensemo yo kwegokia ndobwata mang'ana goroka funny fair tari disco yo kabuna abande mumanyite lakini bali mwanche the disco ne karo funny fair ndobwate chiranda rundi bouncing castles ndobwate train bali batanya kolina na bana bacha sobonge barore train bali ine barunde amaorokerio aya yoboremi nachigokonya abaremi ime ya Kisii Nyamira nechi county chiang'e gwetera gwesemi amange mono igoro yoboremi bogotumika chinchera chiekerero na emetandao ogocha esho igo nonyare gosoma ng'ang'aki oranyare gotwara rigesa rire igoro korwa ase chindemere echi chiaito tobwate chinke naende ng'ang'aki oranyare gokora ebiasara mogondo bwa riko ororo onyare gosomia abana bao na onyare kwegendereria naende ng'ang'aki torakora oboremu bwaito ase enchera ere engiya totari gosaria riraba abaremi bonsi twabatebire bache basoma amang'ana amange igoro ya chiclone chinyia igoro ya amang'ana aya twakorire ase factory manufacturing iye kogera toko trimbokie cost ande chibesa chibende igoro igo abaremi twabatebire bonsi bache naende twagokire buna nyasaye atorendire iga twakorire covid bono twachakire naende mwaka oyo togo expert togotebia nyasaye mbuya mono koripoteria Ndizi TV korwa bisi enene ya ASK Kisii elietariane Ndemo Steven Miamono murikeito Ndemo Stephen ase oroboti orurikiranu ekiombe kia Kaminyambo imeye wodi ya Osero ibungi ya kitutu chache South County ya Kisii negatie biombe bigenderete gosirwa unenchire Eyemo yogokonya abanyakiombe kwegenderia se amatukari bosio okwana chinga kicho gosire kiombe kyo MCA wodi ya Osero Vincent Abuga niga kwanira obuya bwebyombe nanene kuru kuboria gocha sabanto anene abasaye kwenekia bunangwe sona nibare ase biombe byo eryo wekonya ase amatukamambio murikeito Frida Kerbo na roboti urwaso bwagari Ebyombe nenchire Eyemo yokwegendereria ase binyoro na kigekogera abarai kubwaterana n'ababwatani a obeso kiri eliokobisira ase wodi ya Osero nigo omo MCA we wodi yo Vincent Abuga airule gosira ekiombe gia Kaminyambo wasangane getaseni kia Ndizi TV nigo abagakwerera obokoreri bw'ekiombe kyo nobokonyi kiarule ase binyoro ekiombe kiga kiabeire kegokonya abantu tari ababu Osero boka tigantebe ng'abantu bonse ba Kisii County ekiombe ganene ekegodira na mang'ana y'oboremi ekegokonya abantu baito mbatugete chiombe basimegete amatoke basimegete chi avocado babwate chi nursery chia chiemete so I want to encourage ng'ebiombe binde bitware ogotarera ekiombeke banyare koranga ninki bagokora erinde nabarabu bachakiroro tinga kechio boigonigo aboria basae gosoa ase ebyombe ebyokonyora obosemia boigonigo ainekebuna ebyombe nenchere Eyemo yogokora obotumekibwe binyegwa byogotindia inenchire Eyemo toranyare koenebo abantu baito batware gasi bagokora because you realize boni gas toikerete gas stage onko encourage ng'abasaye bari abake mugukina bono moso ase ebyombe ekere muraso ase ebyombe obosemi mbororo borobonge ng'iranerie ekiombe ng'ambia mono because bachakire ase gengi yo kurwania abantu bakonywa muru
Ekiombe gia Kaminiambo ngati yebyombe biri byabere bigokole bya asensemo ya Bugusero ekyo keirire konyora ogosirwa anene ase okulinda ogoncherera kwelire nabo igokwa igendereria na inde nchekerona kitekuara ibase group yesoka na regas ekini ya forest ingelinga na anene no gusimikemete na inde mno manyete president yeta bidenga etagete pate year 2032 tree cover yensengima ebe around 30%. Okineka tokoli etokonyora Kisii County pono iga igotorati 26.6% tree cover. Boigo nigo babeire bakwenyorera chiombe asibagendete kwenekekera Eyemo na bwate engombe yogukama ase chiombe echichebete chikurwegwa abo magega litkolia rero nigo barwa chimoli gocha ase abanyikiombe bande elinde kwegendereria ekera tuarigete proposal etuagiriete nga chibesa tuabayete 1 million ikiya gurete chiombe ne bintu chi training tokagiringa rasima abairebe nibanyata chiombe emori gutoka litururu ya korire mitinyi sita bachake kwa members bali bandu ba bataetu gwetera ebyombe nigo obusalia bwabere bogokiania buna akoerera omukonyi bumugambi Samuel Ombaye asebone kiakonyire sana sikinyiro kiaraganga ngoteba okobo kumera na kwabo wagirire yagirire at least obusali bwanyarire kwira nansi kera nyondi tubwate byombe bingi binebiga abangena bako bagochamo nabagakalinde bagamba mangana aramaya sikinyiro abatakanwa boigomba tigiri magega ase banyorire ogosirwa chinga kicho bokongu boigo nigo banyorire amaigerio una babwenete konyora ligesa ligia ekaruna ichetororo nkanyora obosemi obonge korwaroro nonyene kero lirimbwato bokongu nari koremeru ngoichi chabaringi bache gontarira abanyakiomba abo nigo bakwerera ogokonyeka anene asensemo yogosimika emete na gutumika teknolojia enya elinde kwegendereria twasimikire emete ina no ane president yatabirenga igeta gitugosiria embe twasomiria abana kurwa sekiombe keiga twegendereiria samagenderanda amange kugureme bondo kwagacha mone binde binge Frida Kerubo Ndizi TV Miamono murikeito Frida Kerbase oroboti orurukiranu magega gosechinga kibesa kigenderete kubwato kwa irigo konya abagotu bali babwate oborema nabo igo bali batari kwenyara inse yo muroberio omanyikante buna inua jamii nigo mo bisa social development korwase sub county Nyamira South Nicholas Rioki aberga kwene kiabuna abantu abo nigo barachikonyora chiringi chiribu isano na isato ase chintunda ibere eyero motienyo yega no motienyi ogatano na kabere nigo baigabirega korwa okoboria ochiasa abantabo anena bagotukwene kiabuna chinga ki bakonyora chibese chiga babere bagochitumeka asenchera erendonge erio chibakonye ase okwegendereria amange asenchera yobwekirano nigo twargane no murike korwa se county Nyamira job manki Maega yokuganya kurwase omotienyi oikumi na rimo omwaka oeta mbaka omotienyi ogatano nemo omwaka oyo abantu barenze omoroberio oinua jamii mbareneki bakwegokeria maega serikali kuralia okobwatuko gwechibesa chiabo omotienyi oyo buna twabatokererwa na Nicholas Rioki oyore omobisa kurwase abisi ya social development orosagerwa Nyamira South angiri chinga keji ko manyanga serikali jabo to kete chibesa chainwa jamii uchi ase beneficiaries wale baito bakonyora chibesa au bara chikonyora chibesa echi nechintakana abagotu na bali no bolema ao ase county ya Nyamira tubwate aba beneficiary ase chi program go se chinse moisato tubwate program elia ya bana chintakana Osero kwa city office ya somo nugege songo cash transfer tubafana na wale with children 1448 na pia ndobwate program yende ya kabere ekoro kwanga older persons cash transfer
asebarachi gwakanwa chintunda ibere omotienyi oyo chiribu 53 no omotienyi o 52 boigo baigo chiribu 53 nijibese chichuchu gwakanwa ase chintunda ibere ase ntunda tangani baka no shilingi 8,000 ekyo chiro chakabo chakera tara 28 ne ntunda ya kabere ne chaka no omotienyi osaba chakera tariki 15 iga abakonyora chibese echi mbasaba ko bamaiso na uchitumika asenchera endonge igongo kuanira igoro ya usalama ya aba beneficiaries bale baito sa zingine karaba gucha kuichibesa na abantu bamanyanga kuachira kuichibesa na bakonyoranga usalama yago yakorereki yabeira talini na kinari kubaindikare jelinga takuru chibesa chionsi anene mono ase mnabonga kiyabona mnabone inga kiere ngong usti besa nkego orega ntokeli kwata ketonye nechi bando kwale kukora anyenga shopping ake kwale kokora ogende na ndo chuchu rusi echi ine ekeroga nechi ko ekuchibese echi ninkyo bwenera tegotwara iriyo kogenda gwakanwa utake iroga ndane ke bande kiao ogende ne kadi rie benge kote yugwakana chibese echi na ndoge nayo manyene ase balia buna bagotumba le bachorete abantu kurukanga kiagibas omo kiagiborio chorete ora ase system umanyakaine bakebengi obwate kabanda kiao obwate ne kadi eria orio yatamba mirakero manyene erura atume asakwanira igatia makungu bagwetera ekero bagendrete omoroberio oyo beneficiary baito ekero baigure ngachibesa chiatanga singo jagajiri gwakano rero iko tuguichurerana twaimoka twenziri tukelike matwataka kwenda gwakano so kwanyoranga no netipingi chiatwarire gasi enkongo twakana abagenti oli bagutwakana batwarire gasi enkongo twakana arwa ekuro enchindi uchiase bali baligeti kunereria abakonyora chibese echi unamba chikoirerwa egetambokerio egetindi chief assistant chief no enaba tuleti bonsi nyumba 10 matakire ko tokonya ko monitor aliese ebinyoronga chibese chiikeira abantu bali chibenta guikera andi chiabakonye ekero bakonyora nganchira akora buya muna chitakire gokora na wabwenete gotoretere report office tofuatirie tobuatera na barobo tumanyanga njira kiturakonye aba beneficiaries aba baito ginko reporteria Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi Muyamono Job Maangi asoroboti ororikiranu korwase county ya Nyamira magega yokorobekana gokorekana sensemo ya gomba mewodi ya nyako ebunge ya kitutu chache South kobwatkana ne chipara chimbe echo chitari weteka ni gobono omo MCB wodi ya nyako Cosmas Oyagi abeireka weso kiana koenekeria bamenyi abo buna abisiaye yabekire mirobere sene yokoenekia buna epare yonech koroswa eriogokonya ase okorobya obosombi na boigo bonchoreria umuriketo Josephat Hamisi na Manke nase ekanyoro kia gomba igegotuka imeye wode nyakoe abanena mona bake asabanyara ko bakorobekana askeri batebire ekanyoro kenyare ko begotigwa maiga asamagendero ao ati yabo obwagachi bwechipara pigipige yiga kere mbura ya tule ntori gweta pare yiga una bono igo mwana andu arira butukore kogenda kogonkia etwasi none kurangerie gari gochaka ige twa mobogoria twa muira mpaka gesonso twa chikorinire gari ororo igo bono enka epara bune una mwekire korora para teiyo embure mojani etu iga anga no ine chipigipinjiri gweta omobere to kogoriro abante bagokwa twatiga bonchari epare erie ekoruge sonso gochigonga no to gotigo mobere abantu babogorireko bareta gochaiga para yare miru yatigeirwe taracha ntwatigiruma amito twakuri utagotoroserie para bana bito bari gichibesa kulengana n'abamenyi abo niko baigo batebire okubara gwestima asikanyorekyo nigukoireire anene obwibi webinto ao anene asikanyorekyo sitima teyo esiarere ngumbo ekenyorokyo esiara no esitimere omugambi oyagi nere nkoboria maswali igato tebati siara ari ngaki amatanga ari ngo ekera guchakuri machibara guchakira gomba bono chakere siarera betesa no akororire obekire keregento abayi batonyarire twauri musirane ko nyomba twauri chingoko egesunte gomba
ntwanya korora stima abantu baito bapaka bade bakorora bibeya buna bona maguta achire igoro ntuma tingi baja kororera ebaja kubike bitugiriko buna basenge komorero egere barorera iga skuru teyo buna tu atarire ni mura mwarore skuru ande nyagitari teyo nechi kurangu akaturi iga bamenya buri ngo batabiri banyarako bagutigwa maega aso gusangiria birengere byabo igoro anene ya magendero ayaranyarako bagakorekana ase ewadi yo ya Nyakoe. What we need and we demand representation as a ward committee from our village. We need it whether you like it or not. I have another thing to go wachori ngwa korete public participation wagachama seito wagatobeka buna munjagatanyi wagataba ngagenda gari cha umuntu yo. We need again to tutagete sekinyoro geito amagenderero whether we like it or not. Yasi tora ntoma itinga ka Kenya toro senga onya no kobwa okoba toro kitutu cha south. Tubwana takogenda kunchaje sento konyeke. Chinga kiecho nigo omo MC we wodi yo Cosmas Obagi anyara ko bagikirana asenseme yo asanyara ko bagakobaherera buna serikali ya county ya Kisii anene abisiaye niwe abikiremero bere kwane kia buna amagendera nyare ko bagikirana asekenyere kyo ati yabo kwane kia buno bwagachi bwe pale yo korwa ase enseme ya gomba gochisiara iranyare ko bagochaka omukobyo gocha pare ya gomba akana akora tamangane supplementary akana so assembly na tu aide tiendo korke supplementary budget pare na una first priority eka omo contract na nyewa mo contract ya korogana waji para chinyinga kore marakini un promise rero na tu akwane igora promise tinga ngoja rengo on Friday acha kore me pare lakini nande rero onjo ire ba hote birenga mande ya gocha pare ya gomba abantu bagomba ndete ko batebinge pare ino kore mwere ase kor county government ya chaka ni maite ngamwanya kore merupara lakini for the first time nje kore me pare ndebe ko moro mumya ni maite ngani no abale mia banene moko rusie mesima moko rete chiro ito ya Nyakoe na mato Patrick Tasende Kiendeze TV kuri kinyoro kia gomba ikigotoka ime wodi ya Nyakoe ime constituency ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii Literane Josephat Amisi. Mbiyamono muriketo Josephat Amisi ase oroboti oruro ikiranu abamenyi be wodi ya Nyatieko anene bali babete bakweri kyasomuro bibokonyora chibasari ase aborokiwa babo nigo agusewetera obisi yo MCN abo ige kamati eri etenderete amangana y'chibasari nigo baboliwe wesokia aboli tkoria ankyo na wekirana ase skuru oboroso ya Nyatieko eri okonyora chivocha ch'chibasari echo chinga kecho nigo ekomite eri etenderete amangana y'chibasari yabeire koira chinga kibe na wakambia mono gochiaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ase okobwatoka chibasari na watarana nigo chira chigokonya kegima anene asaba na balibakorwa ase chiamate chitari kwenyara nabo igo bana chintakana ase okwenyorera masomo ase chinga kinyororo aende tagitukwira nibya mana ase ya gavana to we county ya Kisii ase niyo barengerera Kisii ya bana baitu na kwarenta kibasari ikiyo kibese kije nare twachiganyire kurwa kya kifomu kya legislative lakini inde final kichekitiakire ende kiato mitweji school ono ngatwa tukobolia bible mambia kitariki 30 itukolia ichuma muti yosita banyare kwikira nase getikia Nyatieko chinsaibere elio banyare kwa uchifocha da bana bakoira na kuchiase school kwa hafta banyare koira na jifocha chiase school bali kiwa maristi ase ki principal tiao ngochi koira na yumu gaba no itonga mbuyamono aso parengerelia na kunyora aba babugata panyono wanse ko allocate 3 million as a ward ya Nyatieko through our MCA na MCA ito akaba transparent chiwe chichakiti yani chi form chigacha kaiwa abayiboli bagaicholia tukanyara gunchuli chi form 876 ejichiete chichakiti chiro le dia sukuru 133
183 chisukuru chile within Nyatieko and outside. So ngwini nani mo MCA itonga mwana mwanchu muri arerwa no roboti oruna rogotoreta omwerio bwa Amayia ya masenchera ere eyobwikira nukorende amangeni ngwariganirite ayora chikonyora senchera yobwikira na inde ekero chirarage chinsa isato yendra kubwati mirobero yonsi ya Ndizi TV ekero ngokunyira sensemo ya Facebook na bakogendra gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube na bagotonyora wetera Ndizi TV News ere tariane Everline Osero twabwatirana nere Joshua Auta kweneke mnawe keire asensemo yebimanyererio twaro burgereri Borovia.